Xɔ́ntɔn tóɖómǐtɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ, mi gán wɛ kóxó bɔ mǐ ko lɛ́ wá agbasa, mi kúdó lě hwenu, lo kúdó hwenu e mǐ ɖe. Xóɖɔnúwɛkɛtɛn hwezlɛ́wɛkɛ Soleil FM gbésí wɛ mi ɖe sín Jɛfa ɖo Sɛmɛ Kpɔ́jítógbɔnla mɛ. Nǔwiwa mǐtɔn hwe tɔn gbasa gbasa ɖé mǐ ko wá é. Lo ná lɛ́ flín ɖokpó ɖokpó mitɔn ɖɔ mɛ jí nǔwiwa élɔ́ è nɔ lɛ́ vɔ́ gbɔn jí nú mi ɖo tɛ́nígbe lɛ́ɛ ayǐtéhɔ̌nnu, gan 4 é xo dín nukún xwe 10 wá yi gan 5 mɛ pɛ́pɛ́pɛ́ ɔ́, nǔwiwa élɔ́ é nɔ lɛ́ vɔ́ dín. É vɔ ǎ mɛ, mɛ e nɔ yi unflágbɛjí ɔ́ jí é ɔ́, tlala ɔ́ bɛ́ sín tɛ́nígbe kpowun ɔ́, nǔwiwa é ɔ́, a yi unflágbɛjí jí, lobo yi www.soleilfmbénin.com jí ɔ́, bó xá YouTube ɔ́ jí kpowun é ɔ́, nǔwiwa élɔ́ a nǎ mɔ yɛ lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó ɖokpó, jǒnɔ mǐtɔn a nǎ mɔ nukún tɔn mɛ, lo ná mɔ ɖě nǔwiwa é nyí gbɔn ɖo agbasa é ɔ́, a nǎ mɔ bǐ sésé. Mǐ ka lɛ́ ɖokpó ɖokpó mitɔn da wɛ, mi hɛn ɔ́ mi ná lɛ́ ɖótó mǐ ɖo unflágbɛjí ɔ́ jí www.soleilfmbénin.com. Mi lɛ́ vɔ́ yi dɔ̌n é ɔ́, mi ná ɖótó gbe mǐtɔn cékécéké bɔ ɖěe nǔwiwa yi gbɔn é ɔ́, mi ná se bǐ bɔ mɛɖé ma dó jɔ̌ngwí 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 dó mɛ ó. Énɛ́ ɔ́ jagé wɛ nyí bɔ mǐ gbo nú mi ɖo nǔwiwa mɛ. Lo ná tín mɛ̌ nú mi ɖɔ mɛ jlé mɔ ɔ́ jí dɔ̌n é ɔ́, mɛɖaxó mǐtɔn Ghislain Akpangba é wɛ ɖo mɔ ɔ́ jí. Xóɖóxɔsá dě ɔ́, Jules Agbojantɔ́, mɛsɛntɔ́ mǐtɔn, nyɛ wɛ ko ɖo agbasa. Zaan ɖé din é ɔ́, Ghislain Akpangba, mǐ ná yi akpáxwé ɖěvo nú nǔwiwa ɔ́. Vinɔnu. Wɛ vinɔ nyɔ́ gbeɖé. Jǒnɔ mǐtɔn lɔ lɔmɔ̌ yɔ ko ɖo agbasa. Doo nú we dotóogán Basile Agbo. Doo nú mi mɛɖaxó Jules Agbojantɔ́. Azǎn yá atɔn. Ɖokpó jɛ jí. Hɔn a ka lɛ́ hɔn nú mǐ a, kabǐ nɛ̌ gbɔn tawun nya? Éo, kó yi, mi ɖésú mi ma mɔ ɖɔ lé azɔ̌ nɔ wá sɛ mǐ xwe hweɖé lɛ́ɛ nu bɔ mǐ nɔ gbɔ bɛ kpɛɖé. O kabǐ adɔ tɔn wɛ nya ɖé kpɔ́n gǔdo lo ba gogo tɔn lɛ́ɛ kpo. Éo, kó yé nyí mɔ̌ ǎ. Yé nyí mɔ̌ ǎ, mǐ ɖo kpɔ́ tɛgbɛ. Ɖó xó ɖɔ wɛ kíká mǐ jɛ mǐ ɖo fí hwebǐnu. Mɔ̌ wɛ. É ná bló tagba ɖěbǔ dó nú mǐ wɛ nyí é ɔ́, mǐ nɔ dɛ sú lo nɔ ɖe kɔn jɛ́n wɛ jɛ́n wɛ. Mɔ̌ wɛ. Ɖó Mawu ajalɔ́nlɔ́n tɔn ɔ́, é wɛ nyí ɖaxó ɔ́. Mɔ̌ wɛ. Énɛ́, é ná cɛ nú we káká. Oo, éhɔ́nmɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ xó dó nǔɖuɖu jí. Lo ná lɛ́ flín we ɖɔ jlé tóɖómǐtɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ yě ko tunwun. Oo, dotóo ajidónɔnúmɛtɔ́ wɛ mi nyí, bó nyí vǐjitɔ́. Mɔ̌ wɛ ǎ cé? Mɔ̌ wɛ. Nǔ e ná kanbyɔ́ mi é ɔ́, dotóogán Basile Agbo. Súnnu lɔ mɔ̌ nɔ byɔ́ vǐjixɔsá dɔ̌n wɛ a? Xó e a nɔ gɔn kinkanbyɔ́. É nɔ kanbyɔ́, é nɔ kpácá mì wɔ hǔn bɔ ɖɔ súnnu lɔ mɔ̌ nɔ ji vǐ nú nyɔ̌nu wɛ a jí? Bǐ, bǐ. Kabǐ súnnu ɖésú nɔ mɔ xo bo nɔ ji vǐ wɛ a? Éo, súnnu nɔ mɔ xo bo nɔ ji vǐ ǎ, amɔ̌ súnnu nɔ ji vǐ nú nyɔ̌nu. Bɔ è nɔ ná gbe tɔn bɔ dotóo súnnu nɔ byɔ́ xɔsá lo nɔ ji vǐ nú nyɔ̌nu wɛ a? Ganjí, ganjí. Ah, bɔ a nǎ yi kpɔ́n kété wɛ a abǐ? Nɛ̌ mɔ̌ ko lɛ́ gbɔn fí lɛ́ɛ? Hun kpa mɛ, hun tomɛ xó wɛ. Ah, hun tomɛ xó wɛ a? Ɛɛ, ní nɔ mɔ̌, mi sɔ́ ɖó mɔ̌. Mi ò sún dǒ nú kpíí. Lo ka lɛ́ tínmɛ ɖɔ mɛ jlé, dotóo ajidónɔnúmɛtɔ́ é wɛ, mɛ nyí glɔ̌zɔn tɛnmɛ tɛnmɛ nɛ́ lɛ́ɛ bǐ sésé ɔ́. Sín azɔ̌ wɛ mǐ nɔ wa. Énɛ́, mi ɖo axɔ́sú ɖo akpá nɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwé. Éhɔ́nmɛ din akpáxwé vo yi gbé mǐ jí gbé mǐ ja wé. Ganjí ganjí ɖó mi ma mɔ ɖɔ dotóozɔ́ ɔ́, é ɖo fínɛ́ ɔ́, é dagba, bó gbló titewungbe. É gbló ada. É gbló ada. Bɔ ékɔ ékɔ, alinu alinu wɛ é ɖe. Nya ɖě ma ɖɔ hǎmɛ hǎmɛ. É ɖe hǎmɛ hǎmɛ. É ɖe hǎmɛ hǎmɛ. Hǔn mǐ lɛ́ ɖó nǔnywɛ́ ɖo ali ɖěvo nu, bɔ tóɖómǐtɔ́ lɛ́ɛ tunwun ǎ. É jí wɛ mǐ jló ná wá égbé. É jí mǐ ná ɖɔ xó dó éhɔ́nmɛ a? É jí wɛ mǐ ná ɖɔ xó dó égbé. Hǔn xɔ́ntɔn tóɖómǐtɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ mi, Ghislain Agbangba, ali e jí mǐ ná yi, nǔwiwa mǐtɔn ná jínjɔ́n éhɔ́nmɛ ɔ́, bó kplá mǐ sɔ́ yi kɔn. Lanmɛ nɔ ganjí. Dotóogán Basile Agbo. Éhɔ́nmɛ a ɖɔ jlé, émí ná lɛ́ vɔ́ ɖe nǔ yɔ̌yɔ́ ɖěvo tɔn nú mǐ ɖ'é jí, bɔ mǐ kún tunwun énɛ́ ɔ́ ɖ'ayǐ ó. Éo, mǐ tunwun énɛ́ ɔ́ ɖ'ayǐ ǎ. É cí nǔ ɖɔ mɛ jlé ɖě asú kpó asi kpó. Aganma wɛ nú mì o. Bɔ a nɔ ɖo hwɛ kanbyɔ́ wɛ. Nɔ byɔ́ hwɛ kan lě jló mì gbɔn é. Hǔn élɔ́ a ja xlɛ́ mi dó mì ó mɔ nɔ li kpɔ́n. Éo, mi ko mɔ kpɔ́n ǎ. É cí nǔ ɖě asú kpó asi kpó nɔ yi xɔ gbɔn ɔ́ ɖɔhun wɛ mɛ. Bónú xɔ ayi mɛ vo nú mɛ ganjí ɔ́, nɔ ɖo aca dó aca tɛnmɛ tɛnmɛ. Wọ́n aca ɖěvo dó gbé a jǎwe éhɔ́nmɛ. Aca ɖěvo dó gbé un ja égbé. A nǎ ɖɔ xó mǐ dó nǔɖuɖu jí. Nǔɖuɖu e mǐ nɔ ɖu élɔ́ é ɔ́, é nɔ lɛ́ dɔn nylá dó wá nú mǐ wɛ agbaza mǐtɔn wɛ a? Xó e jí wɛ mǐ jló ná kɛ nu dó égbé ɔ́, é wɛ nyí nǔ mǐ nɔ ɖu ɔ́, é wɛ nɔ bló gbɛtɔ́ nyínyí mǐtɔn. Ahɔn. Nǔ e mǐ nɔ ɖu é ɔ́, é wɛ nɔ bló gbɛtɔ́ nyínyí mǐtɔn. Nous sommes ce que nous mangeons. Nú ényí Ényí ɖɔ gbɛtɔ́ ɖokpó ɖo te ɔ́, nú lanmɛ tɔn ná nɔ ganjí ɔ́, é sɔ́ nǔ e nɔ ɖu é wú. Nú lanmɛ tɔn ka gblé ɔ́, a ba káká ɔ́, a nǎ mɔ ɖɔ lé nǔ e é nɔ ɖu ɔ́ ɖo azɔn dó e wɛ. Nǔɖuɖu ɔ́, é nyɔ́ pɛ́pɛ́pɛ́ bó nɔ wa ɖagbe nú agbaza mǐtɔn. Lo ɔ́, é ko nɔ lɛ́ dó azɔn mǐ. Nǔ e mǐ nɔ ɖu lě ɔ́ a? Nǔ e mǐ nɔ ɖu lě ɔ́ nɔ lɛ́ dó azɔn mǐ, ɖó mǐ nɔ ɖu nǔ nyi do. Mǐ nɔ nyɔ́ nǔ ɖu ǎ. Mǐ nɔ nyɔ́ nǔ ɖu ǎ. Bɔ é nɔ lɛ́ dó azɔn mǐ. Bɔ é nɔ lɛ́ dó azɔn mǐ. Hǔn nǔ e mǐ nɔ ɖu é ɖo agbaza mɛ lě ɔ́, é nɔ lɛ́ dó azɔn mǐ. É nɔ lɛ́ dó azɔn mǐ. Bɔ nǔɖuɖu ɔ́ dandan mɛ wɛ ka ɖe a? Nǔɖuɖu ɔ́, mɛ axó Jules Agbojɔtɔ́. Oui. Yěsu jɛ mɔ̌ ɖɔ wɛ a? Ganjí, ganjí, ganjí. Éo, ɖó nyɛ mɔ ɖɔ lé, nú ényí ɖɔ lé a ma dó alɔ jɛ sin mɛ ǎ, káká bónú gan e ná xo ɔ́ ní ɖɔ. Gbɛ ɔ́ sɔ́ nɔ ɖi ɖɛ̌ ǎ mɛ. Ganjí, ganjí, ganjí. É nɔ vɔ da bǐ mɛ. Lanmɛ bǐ nɔ gbɔjɔ́. É ka ɖo mɔ̌ có xovɛ́ lɔ ko nɔ lɛ́ wa ɖagbe nú gbɛtɔ́. Bɔ mǐ ná ɖɔ zaanɖé din. Xovɛ́ lɛ́ wa ɖagbe nú gbɛtɔ́ a? Xovɛ́ lɛ́ wa ɖagbe nú gbɛtɔ́. Bɔ nɛ̌ wɛ nǔɖuɖu ɔ́ e mǐ nɔ ɖu lě ɔ́, nɛ̌ é ko sixú dó azɔn mǐ gbɔn? Énɛ́. Mǐ ná kanbyɔ́ mǐɖée ɖɔ étɛ́ wɛ mǐ ko nɔ ɖu? Étɛ́ wɛ mǐ nɔ ɖu? Nɛ̌ mǐ ko nɔ ɖu gbɔn? Sɔxa e mǐ ɖó ná ɖu ɖo kéze ɖokpó mɛ ɔ́ jɛ́n mǐ nɔ ɖu a? Fí e xó ɔ́ é bɛ́ sín ɔ́, énɛ́. Ɖó nú é nyí ɖɔ mi kan flan, alɔxágbɛ́ dó dídó lě ɔ́, é nɔ vɛ́ wǔ nú mɛɖé lɛ́ɛ nǔgbó wɛ. Bɔ è ma nyɔ́ bló ǎ ɔ́, è nɔ fɔ́n bó nɔ ɖo nǔ ɖokpó ɔ́ ɖu wɛ ayǐhɔ́ngbe ayǐhɔ́ngbe. Bɔ wɔ̌ jɛ́n mǐ nɔ ɖu a? Énɛ́. A fɔ́n tɛgbɛ a nǎ ɖo wɔ̌ ɖu wɛ, wɔ̌ ɖu wɛ, wɔ̌ ɖu wɛ. Alǒ a nǎ ɖo mɔ̌likún ɖu wɛ, bó ná mɔ̌likún ɖu wɛ, bó mɔ̌likún ɖu wɛ. Énɛ́. Kabǐ a nǎ nu galí. Kabǐ a nǎ galí ɖu wɛ. Zǎnzǎn, hwemɛ, gbada. Zǎnzǎn, hwemɛ, gbada, a nǎ nu galí. Énɛ́. Nu galí gbɔn ya kpowun é ɔ́, soupape dɔtɔ bǐ nɔ hun. Jɛ dɔn kpɔ́n faa. Énɛ́. Hǔn nǔ e mǐ nɔ ɖu ɔ́, nɛ̌ mǐ nɔ ɖu nǔ ɔ́ gbɔn? Étɛ́ lɛ́ɛ wɛ mǐ nɔ ɖu? Étɛ́ lɛ́ɛ wɛ mǐ ɖó ná ɖu bó ma nɔ ɖu ǎ? Gbɛtɔ́ ɖokpó sín gbɛtɔ́ nyínyí mɛ lě ɔ́, é ɖó hudó súkle tɔn nú agbaza tɔn. É ɖó hudó jɛ tɔn nú agbaza tɔn. É ɖó hudó ami tɔn nú agbaza tɔn. É ɖó hudó nǔɖuɖu ɖagbe e ɖo lanmɛ é, hweví mɛ alǒ azǐin mɛ alǒ ayikún mɛ, nǔ énɛ́ lɛ́ɛ mɛ ɔ́, bɔ mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ protéine ɔ́, é ɖó hudó tɔn. Mi mɔ nukúnnú jɛ mɛ a? Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ e ka ɖó ná ɖu ɔ́, sɔxa ɖé wɛ gbɛtɔ́ ɖokpó ɖokpó ɖó ná ɖu ɖo kéze ɖokpó mɛ. Ɖó ɖě a ɖu ɖo kéze ɖokpó mɛ bɔ é byɔ́ agbaza ɔ́ mɛ lě ɔ́, agbaza ɔ́ ná yí ɖě nyí étɔn ɔ́ sín mɛ, bó ná ɖe ɖě kpo ɔ́ tɔ́n. Gbɔn fítɛ́? Nǎ tɛ ma ɖu ɖěvo tɛn wɛ ɔ́. A nǎ yi afɔ jí. A nǎ yi afɔ jí. Cakiti lɛ́ɛ nɔ gbɔn dɔ̌n lobo nɔ tɔ́n. Cakiti lɛ́ɛ nɔ gbɔn dɔ̌n lobo nɔ tɔ́n. Cakiti e ka byɔ́ agbaza mɛ ɔ́ bǐ jɛ́n ko nɔ tɔ́n a? Xó ɔ́ nɛ́. Nǔkanbyɔ́ xwi ɖokpó ɖo fínɛ́. Mi mɔ nukúnnú jɛ xó e ɖɔ un ɖe ɔ́ mɛ a? Cakiti e nɔ byɔ́ agbaza mɛ ɔ́ bǐ jɛ́n ko nɔ tɔ́n a? Nɛ̌ wɛ mǐ ko nɔ yi afɔ jí ɔ́ gbɔn? Afɔ jí ɔ́, nya yɛ ló jlɛ̌ ɖe wɛ a? Énɛ́, afɔ jí nǔ ɖo ganjí ɔ́, azɔn nabí mǐ ko nɔ ɖu nǔ kéze ɖokpó mɛ? É hwe bǐ ɔ́ mǐ nɔ ɖu nǔ azɔn atɔn. É hwe bǐ ɔ́ mǐ nɔ ɖu nǔ azɔn atɔn. Azɔn nabí mǐ ko nɔ yi afɔ jí ɖo kéze ɖokpó mɛ? É mɔ dín ɔ́ wɛ nyí ɖokpó nɛ́. É mɔ dín ɔ́ wɛ nyí ɖokpó. Mɛ e sín adɔví lɛ́ɛ ɖo ganjí bó ɖo azɔ̌ wa wɛ dó gan tɔn mɛ ɔ́, é wɛ ná yi afɔ jí azɔn we gbe ɖokpó. Nú a nyǐ mɛ bɔ a nɔ yi afɔ jí azɔn we gbe ɖokpó hǔn, tunwun ɖɔ lé adɔví émítɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖo azɔ̌ yětɔn wa wɛ ganjí. Nú é nyí ɖɔ é wá jɛ ɖokpó gbe ɖokpó hǔn, jɛ nǔ kanbyɔ́ hwɛɖée jí. Nú mǐ ná sɔ́ nǔ bɔ dó nǔ wú ɔ́, hwenu mǐ ɖo kpɛví ɔ́, nú mǐ kpɔ́n ɔ́, mǐ nɔ mɔ ɖɔ lé mǐ nɔ yi afɔ jí azɔn we, azɔn atɔn gbe ɖokpó. Ganjí, ganjí. Mǐ ka wá jɛ susu jí, bó wá ɖó xwe e mǐ ná ɖó ɔ́, afɔ jí yiyi mǐtɔn nɔ wá jɛ ɖokpó gbe ɖokpó. Gbɛtɔ́ ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ káká aklúnɔzángbla ɖokpó ɔ́, yě tɛ ko yi afɔ jí ɖěbǔ ǎ. Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, azinzɔnnɔ ɖaxó lɛ́ɛ nɛ́. Mi mɔ nukúnnú jɛ xó e ɖɔ un ɖe ɔ́ mɛ a? Afɔjí yiyi mǐtɔn ɔ́, nǔ e mǐ ɖu ɔ́, é wɛ mǐ ná ɖe tɔ́n. Nǔ e mǐ ɖu ɔ́ sín cákítí lɛ́ɛ, é wɛ mǐ ná ɖe tɔ́n. Ényí akpáxwé ɖagbe ɔ́ bɔ agbaza ɔ́ ɖó hudó tɔn ɔ́, agbaza ɔ́ ná yí énɛ́ ɔ́ hɛn, bɔ énɛ́ ɔ́ ná byɔ́ hun mǐtɔn mɛ bó ná jɛ azɔ̌ wa jí. É ɖo mɔ̌ có, nú ényí ɖɔ mɔ ɖé lɛ́ɛ tíin, bó ma ɖo azɔ̌ yětɔn wa wɛ ɖo ganjí ǎ ɔ́, ée ná byɔ́ hun ɔ́ mɛ ɔ́ ná lɛ́ dó azɔn mǐ. Ahan. É byɔ́ hun ɔ́ mɛ lɔ ná lɛ́ dó azɔn mǐ. É ná lɛ́ dó azɔn mǐ. A ɖɔ din zaanɖé ɖɔ mɛ jlé cákítí lɛ́ɛ bǐ jɛ́n kɔn nɔ jɛ agɔ a jí? Cákítí lɛ́ɛ bǐ nɔ jɛ agɔ ǎ. Ɖó hwenu e a nyǐ gbɛtɔ́ ɖokpó ɖo te, mi kán flan mɛ nú mǐ sɔ́ mɔ e nɔ li gbadé nú mǐ ɔ́. Zomɔ. Zomɔ ɔ́. Nú mǐ kɔn gbadé ɔ́ d'é mɛ ɔ́, bǐ jɛ́n nɔ tɔ́n a? Éwǒ. Mǐ nɔ se ɖɔ ɖě lɛ́ɛ tíin bɔ yě nɔ tlɛ́ dó gan wú dɔ̌n. Énɛ́. Ɖě lɛ́ɛ tíin bó nɔ tlɛ́ dó gan wú dɔ̌n, bó nɔ tlɛ́ dó aɖǔ e li gbadé ɔ́, é nɔ tlɛ́ d'é wú. È nɔ wá mɔ mɔnɔ lɛ́ɛ hwe lɛ́ɛ bɔ yě nɔ wá tún. É nɔ kplé káká bɔ mɔnɔ sɔ́ sixú wa azɔ̌ ǎ, bɔ è nɔ wá tún, bó nɔ klɔ́ bǐ, bó nɔ lɛ́ vɔ́ aɖǔ ɔ́ gán, bó nɔ bló ɖó có bó nɔ sixú lɛ́ vɔ́ jɛ zǐnzán jí. A ja ɖɔ mɛ jlé mɔ̌ wɛ gbɛtɔ́ lɔmɔ̌ sín lanmɛ ɖe. Mɔ̌ wɛ gbɛtɔ́ lɔmɔ̌ sín adɔgbó, adɔví kpó adɔgbó lɛ́ɛ kpó ɔ́, lě e ɖe ɔ́ nɛ́. Din ɔ́, mǐdɛɛ lɛ́ɛ e ka ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɖo Aflíka gbé jí ɔ́, nɛ̌ wɛ mǐ ko nɔ hɛn adɔví mǐtɔn lɛ́ɛ kpódó adɔgbó mǐtɔn lɛ́ɛ kpó ɔ́ gbɔn? Nɛ̌ wɛ mǐ ko nɔ dó alɔ mǐɖée, mǐ ko nɔ dó alɔ adɔví mǐtɔn lɛ́ɛ bɔ è nǎ sixú ɖe nǔ kwíjíkwíjí énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ tɔ́n gbɔn? Nǔkanbyɔ́ mɛ xwí kɛ́ɖɛ́ nɛ́ mɛ. Nǔkanbyɔ́ mɛ xwí kɛ́ɖɛ́ nɛ́. É wɛ zɔ́n bɔ un ɖɔ lé azɔn nabí wɛ mǐ nɔ yi afɔ jí gbe ɖokpó a jí. Ɖó nú é nyí ɖɔ lé a ma ɖo ɖiɖe tɔ́n wɛ ganjí ǎ, bónú é ɖo jǐnján cí mɔ ɔ́ mɛ wɛ bó ɖo jǐnján cí mɔ ɔ́ mɛ wɛ ɔ́, ali ná wá sú gbe ɖokpó. É nɔ wá dɔn azɔn ɖé wá vlavo. É nɔ wá dɔn azɔn wá. Azɔn nǎhún, azɔn alɔkpa tɛ́ ká lɛ́ɛ bɔ nǔ wá cí mɔ̌ ɔ́? Azɔn, dotóo gan ma yá wǔ ká mi, ata ɔ́, ata ɔ́. Azɔn ná ɔ́, bɛ ɖó sunu mɛ. Azɔn alɔkpa tɛ́ lɛ́ɛ kɔ wá dɔn tɔ́n? Mɛ ɖaxó Jules. Oui. Un ɖo xó ɖɔ wɛ bɔ xó kpo. Mi mɔ nǔɖuɖu ɖě mǐ nɔ ɖu ɔ́ a? Nú mǐ zé gbadé ɔ́, mǐ ná mɔ súkle ɖ'é mɛ. Gbadékún mǐtɔn lɔ. Gbadékún mǐtɔn, mǐ ná mɔ súkle ɖ'é mɛ. Súkle ɖ'é mɛ ya. Súkle ɖ'é mɛ. Mǐ zé galí mǐtɔn alo fɛnnyɛ mǐtɔn ɔ́, mǐ ná mɔ súkle ɖ'é mɛ. Mǐ zé teví ɔ́, mǐ ná mɔ súkle ɖ'é mɛ. Ganjí, ganjí. Mǐ zé mɔ̌likún ɔ́, mǐ ná mɔ súkle ɖ'é mɛ. Mǐ zé macaroni e mǐ nɔ ɖu lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná mɔ súkle ɖ'é mɛ. Nú mǐ zé kéze ɖokpó dó te, bɔ gbɛtɔ́ ɖokpó ná ɖu nǔ énɛ́ lɛ́ɛ dó azɔn atɔn jí ɔ́, súkle kɛ́ɖɛ́ wɛ é bɛ́ dó hun mɛ. Súkle wɛ a? Mǎ mɔ súkle wěwé lě bɔ súkle vɔvɔ bɛ́ ɖó galí mɛ kabí bɛ́ nǔɖuɖu. Nú é nyí ɖɔ lé nǔɖuɖu énɛ́ lɛ́ɛ ɖě mǐ nɔ ɖu ɔ́, é yi byɔ́ agbaza mǐtɔn mɛ bónú agbaza mǐtɔn jɛ húzúhúzú yi jí ɔ́, é wɛ é nɔ wá húzú súkle ɖo hun mǐtɔn mɛ. Ahan. É nɔ húzú súkle. É nɔ wá húzú súkle ɖo hun mǐtɔn mɛ. Yovo ɖɔ glucose. Ahan. É nyɔ́. Mi mɔ nukúnnú jɛ mɛ a? Nǔɖuɖu vovo nabí ɖé nɛ́ mɛ ɔ́ ɖu nɛ́ mɛ, bɔ bǐ ka kplé bó húzú súkle. Súkle sɔxa nabí ɖé sín hudó wɛ mɛ ɔ́ ka ɖó ɖo kéze ɖokpó mɛ. Ée é ɖu ɔ́, bɔ é nyí bɔ agbaza yí ɖagbe e ɖ'é mɛ ɔ́, bó zán ɔ́, cákítí e kpo ɔ́ ɖó ná tɔ́n. Mi ka lɛ́ kún nɔ tɔ́n hwebǐnu ó ɖ'é jí. Bǐ kún nɔ sixú tɔ́n hwebǐnu ǎ. Hǔn ɖě lɛ́ɛ nɔ yi hwlá cí fí ɖé vlavo ɖɔ mi ɖe a? É nɔ yi ján cí adɔgbó sín aɖǔ lɛ́ɛ mɛ. O, dotóo gán Bazíle, agbo. Un jǎwe, a ɖɔ súkle xó din zaanɖé. Bɔ nǔɖuɖu tobutóbú énɛ́ lɛ́ɛ a lɛ̌n din é ɔ́, bǐ wɛ ɖó súkle, ɖɔ ya jɛ adɔgbó mǐtɔn mɛ dɔ̌n é ɔ́ gěgé ɔ́, é nɔ wá húzú súkle. Súkle. É húzú súkle bɔ súkle sɔxa ɖé sín hudó wɛ agbaza mǐtɔn ka ɖó ɔ́, súkle énɛ́ ɔ́ hɛn ɔ́, é ná wá yi bǎ lo ná hú gǎn hudó e mǐ ɖó, ná hudó nabí e mǐ ɖó vlavo bɔ é hɛn ná dɔn é ná adɔvívizɔn. Fí e un xwe bó ɖo xó ɔ́ ɖɔ wɛ ɔ́, énɛ́ a wá nɛ́. Fí e un xwe bó ɖo xó ɔ́ ɖɔ wɛ ɔ́, énɛ́ a wá nɛ́. Égbé din ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ lé mɛ gěgé tíin bó ɖo aɖɔ̌vívízɔn jɛ wɛ. Mɛ gěgé ɖo to mǐtɔn mɛ égbé din bó ɖo aɖɔ̌vívízɔn jɛ wɛ. Ɖó étɛ́wú? Yě nɔ mɔ do ná ǎ. Nǔ e mǐ ɖu ɔ́ wɛ ɖo azɔn dó mǐ wɛ. Ja é nɔ ɖě mi ɖɔ din ɔ́ ná dó mǐ Aɖɔvívízɔn ɖɔ mi ɖe a? É ná dó mǐ aɖɔvívízɔn hǔn. Ɖó mɔ ɖé wɛ ɖo agbaza mǐtɔn mɛ bɔ mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ pancréas. Bɔ mɔ énɛ́ ɔ́, é wɛ nɔ wa azɔ̌, bó nɔ ɖe sin ɖé tɔ́n. Mǐ ná ɖɔ sin énɛ́ ɔ́, mǐ si jlɛ́ dó jɛsin wú. Bɔ jɛsin énɛ́ ɔ́ wɛ nɔ vɔ́ da nú súkle e mǐ ɖu bɔ é byɔ́ hǔn mǐtɔn mɛ ɔ́. Bɔ ée nyí sɔxa bɔ agbaza mǐtɔn ná zán ɔ́, é wɛ agbaza ɔ́ nɔ zán. Ée hú gǎn hun ɔ́, éyɛ́ nɔ wa azɔ̌ bɔ é ɖo jɛsin énɛ́ ɔ́ bló dó hun ɔ́ mɛ wɛ ɔ́, é nɔ vɔ́ da ná bó nɔ hu kan ná, bɔ é sɔ́ nɔ sixú dó azɔn mǐ ǎ. A mɔ nukún jɛ xó e ɖɔ un ɖe ɔ́ mɛ a? Céɖé, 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 céɖé. Nú é nyí ɖɔ lé mɔ ɖé ka tíin bónú a ɖo zǐnzán nyi do wɛ ɔ́, nɛ̌ wɛ é ko nɔ cí gbɔn? É ná gbɛ́ azɔ̌. É ná wá gbɛ́ azɔ̌. Ganxixo ɖé lɛ́ɛ mɛ nɔ wá tíin, bɔ mɔ énɛ́ e mǐ ylɔ́ ɖɔ pancréas nɔ wá gbɛ́ azɔ̌. É nɔ wá gbɛ́ azɔ̌. É nɔ wá gbɛ́ azɔ̌, bɔ jɛsin énɛ́ ɔ́ ɖě é ná bló, bó ná vɔ́ da nú súkle énɛ́ ɔ́ ɖě byɔ́ hun mǐtɔn mɛ ɔ́, é sɔ́ sixú bló ǎ, aɖɔvívízɔn jínjɔ́n ayǐ nɛ́. Ɖó tɔn a ko ɖɔ nú mǐ din zaanɖé ɖɔ mɛ jlé, ényí súkle sɔxa e agbaza mǐtɔn ɖó hudó tɔn é ɔ́, bónú nǔɖuɖu énɛ́ lɛ́ɛ ɖě mǐ ɖu é ɔ́, hudó énɛ́ ɔ́, é dó agba, é dín zɛ nabí e sín hudó mǐ ɖó é ɔ́, wǔjɔnú énɛ́ ɖě a ɖɔ din ɔ́, pancréas, fúngbó mǐ ɖɔ vɛ̌sá, sin nɛ́ ɔ́, é nɔ kɔn nyi jí, é nɔ hu acɛ tɔn bɔ nabí e sín hudó mǐ ɖe ɔ́, mǐ nɔ mɔ pɛ́ɛ́ bɔ é nɔ sɔgbe. Wǔjɔnú énɛ́ ka sɔ́ ɖo azɔ̌ wa wɛ ǎ. Dó ganjí ǎ ɔ́. Ahan, hudó ɖó ná hú gǎn agbaza mǐtɔn. Súkle mǐ hɛn wá agbaza mɛ ɔ́ hú gǎn gbɔn nǔɖuɖu e mǐ ɖu lɛ́ɛ gblamɛ. Nǔɖuɖu dó azɔn mǐ alǒ nǔɖuɖu dó azɔn mǐ ǎ? É dó azɔn mǐ. É dó azɔn mǐ hǔn. Ee nɛ. É zɔ́n bɔ mǐ ná bɛ́ aɖɔvívízɔn. Mǐ ná bɛ́ aɖɔvívízɔn. Diabète. Diabète. Énɛ́ ɔ́ wɛ zɔ́n bɔ mɛ gěgé ɖo aɖɔvívízɔn jɛ wɛ égbé din. Éo, yě nɔ ɖɔ mɛ jlé azě wɛ azě nɔ ɖó mɛ. Éo, gbeɖé. Nɔ ɖó nú mɛ ɖ'é jí, azětɔ́ lɛ́ɛ nɔ ɖó aɖɔvívízɔn nú mɛ ɖ'é jí. Nú azětɔ́ ná ɖo aɖɔvívízɔn ná ɖó nú we wɛ ɔ́, nǔɖé wɛ mɔ, ali ɖé wɛ mɔ ɖo wútu towe o. Ɖó dǒ ma ze ǎ. Alɔ̌tlɔ nɔ byɔ́ mɛ ǎ. Énɛ́ lɛ́ɛ ɖɔ mɛ jlé. Mɛ ɖé lɛ́ɛ nɔ tíin. Mɛ ɖé lɛ́ɛ, è nɔ ɖu xu tɔn nǔgbó wɛ. Nú tɔ́ towe ko jɛ, alǒ nɔ towe ko jɛ kpɔ́n, bɔ é ɖo hun mɛ bó ɖo kúnkan mitɔn mɛ ɔ́, a hɛn a nǎ wá jɛ, a ka hɛn a nǎ lɛ́ gló. Gbɔn nǔ a ɖó mi kan flan mɛ, nǔ e mǐ yí ɖo tɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ kpó nɔ mǐtɔn lɛ́ɛ kpó sí, bɔ é nyí dɔkun ɖo lanmɛ ná nɔ ganjí kpáxwé ɔ́, é tíin lě mǐ ɖésúnɔ ɔ́, mǐ zán gbɔn ɔ́. É tíin lě mǐ ɖésúnɔ mǐ hɛn mǐɖée gbɔn ɔ́. Étɛ́ wɛ zɔ́n bɔ égbé din ɔ́, è nɔ wá mɔ ɖɔ lé azɔn énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ nɔ wá jínjɔ́n ayǐ ɖo mɛ gěgé gɔ́n? È nɔ mɔ ɖɔ lé azɔn énɛ́ lɛ́ɛ nɔ wá jínjɔ́n ayǐ ɖo mɛ gěgé gɔ́n ɖó è nɔ mɔ ɖɔ un ko ván kan. Xwe e un ɖó din ɔ́, un ko ván kan bó ko wa nǔ, bɔ nǔ jɛ zizɔn nú mì jí, má ɖu gbɛ kpɛɖé. Ɛ, a ɖu gbɛ kpɛɖé hǔn. Gbɛtɔ́ ná ɖu gbɛ ǎ cé? A ɖu gbɛ kpɛɖé có ná kú. Hwenu nabí gbɛ ná ɖu e. Hwenu nabí e ko bló ɖo ayǐkúngban jí? Mɛ ɖaxó Jules. Hwenu nabí e ko bló ɖo ayǐkúngban jí? Mɛ ɖaxó Jules. Jǐ ná dɔ́. Gbɛ mɛ fí ɔ́, nú a nǎ dɔ́ ji kpɛɖé ɔ́, gbɛ ɔ́ xɔ wɛ alǒ xɔ bó nɔ mɛ. É zɔ́n mǎ ɖu gbɛ kpɛɖé ǎ é. A nǎ ɖu gbɛ ɔ́. Hanvú towe élɔ́ é ɔ́, a nǎ ɖu hanvú towe élɔ́, bɔ a nǎ tɛ ba tɔn. Éo, un jǎwe, un jǎwe. Mǐ ɖɔ súkle tɔn din. Mǐ ná yi ami kpáxwé. Nǔɖuɖu énɛ́ lɛ́ɛ ma sɔ́ ɖu ó ɖɔ a ɖe a, dotóogán? Un ɖɔ mǐ ní ma sɔ́ ɖu ó ǎ. Mǐ ná ɖu dó jlɛ̌ mɛ. Jlɛ̌ mɛ. Mi xɔ mɛ lɛ́ ɖu ɖo jlɛ̌ mɛ bɔ énɛ́ lɛ́ɛ ná hwedó agbaza vlavo ǎ cé? É ná hwedó ǎ. É ná hwedó ǎ. Nú é hwedó ɔ́, é nyɔ́ nú mǐ hú ɖɔ lé ní hú gǎn bó dó azɔn mǐ. É hwedó ɔ́ hwe tɔn nu bónú è mɔ ɖɔ é hwedó ɔ́, bónú è nǎ ɔ́, é nɔ kpé hú ɖɔ lé é hú gǎn bó dó azɔn mɛ. Hwenɛ́nu azɔn ko ɖo fínɛ́, azɔn gbigbɔ ɔ́ má nyí nǔ da ayihún nɛ́. Dotóogán o, Basile Agbo, mi ɖɔ mɛ jlé wǔjɔnú énɛ́ e è ɖɔ vɛ̌sá, pancréas é, ayǐ ɔ́ nɔ wá hɔn bɔ é nɔ wá gbɛ́ azɔ̌ bǐ. É nɔ gbɛ́ azɔ̌ bǐ. Bɔ sin nɛ́ e nɔ ja ɖo hun ɔ́ mɛ ɔ́, é nɔ gbɛ́ azɔ̌. É nɔ gbɛ́. Ani wɛ, étɛ́ wɛ ko nɔ zɔ́n káká bɔ é nɔ wá gbɛ́ azɔ̌? Nǔ e nɔ zɔ́n bɔ é nɔ wá gbɛ́ azɔ̌ wɛ nyí ɖɔ lé azɔ̌ e mǐ nɔ zɔ́n ɔ́ nɔ hú gǎn hlɔ̌nhlɔ́n ɖě é ɖó ɔ́. Bɔ súkle e mǐ nɔ ɖu ɔ́ ɖésú ɔ́ nɔ hu acɛ n'i. Súkle mǐ nɔ ɖu gbɔn nǔɖuɖu lɛ́ɛ mɛ ɔ́. Gbɔn nǔɖuɖu lɛ́ɛ mɛ ɔ́ nɔ hu acɛ n'i. Súkle ɖě lɛ́ɛ. Ényí ɖɔ súkle e sɔ́ lě bó ɖu dó nu mɛ ɔ́ kɛ́ɖɛ́ wɛ nyí súkle ǎ. Nǔ e mǐ ɖu, bɔ nǔ énɛ́ ɔ́ byɔ́ adɔví mǐtɔn mɛ e hɛn ná yi húzú súkle ɔ́, bǐ wɛ ɖo azɔn dó mǐ wɛ. Dotóogán, énɛ́ ɔ́, mɔjɛmɛ ɖaxó ɖé mi ná ɖo fínɛ́ din mɛ. Ɖó tɔn, yě mɛ nɔ ɖɔ aɖɔ̌vívízɔn lɛ́ɛ ɔ́, mi nyi alɔ nú súkle, ahan víví ma sɔ́ nu ó, nǔ e nyí súkle ɖ'é mɛ ma sɔ́, mi nyi alɔ ná, mi nyi alɔ nú súkle, súkle wěwé wɛ a, súkle vɔvɔ wɛ a, mi nyi alɔ. Yě ka sɔ́ nɔ tín mɛ nú mǐ ɖɔ mɛ jí ɖé, nǔɖuɖu mǐtɔn ɖé lɛ́ɛ tíin ɖě mi lɛ́n din é ɔ́, súkle ɖo nǔɖuɖu énɛ́ lɛ́ɛ mɛ. Súkle ɖo nǔɖuɖu énɛ́ lɛ́ɛ mɛ. È sɔ́ nɔ tínmɛ nú mǐ ǎ. È ɖó ná tínmɛ. Mǐ gosín akpá énɛ́ ɔ́ xwé ɔ́, mǐ ɖo nu kɛ dó ami wú wɛ. Énɛ́ wɛ zɔ́n bɔ ma gɔn gbɛ mɛtɔn kpɛɖé ma ɖu ǎ mɛ. A nǎ ɖu gbɛ kpɛɖé cécé. Mɛ la o Gilles. A nǎ ɖu gbɛ. É ɖíe, a nǎ ɖu gbɛ ɔ́. A ɖu gbɛ. Hwetɔnu ɔ́. Nǔɖuɖu ɖé jló we a nǎ ɖu. Lɛ̌ bló, a ɖu gbɛ ɔ́ hǔn, flín ɖɔ lé mi ɖó ná lɛ́ bló agbaza ɖó. Fí e mǐ jǎwe ɔ́, akpáxwé ɖěvo lɛ́ɛ. Mi ɖɔ ami sín akpáxwé. Énɛ́. Ami ɔ́, égbé din ɔ́, nɛ̌ mǐ ka nɔ ɖu ami gbɔn ɖo to mǐtɔn mɛ? Mǐ nɔ ɖu, dan wɛ nú mǐ, mǐ nɔ nu. Ami e ɖu wɛ mǐ ka ɖe lɛ́ɛ ɔ́, ami tɛ́ ɖu wɛ mǐ ɖe? Mǐ nɔ nu ami wɛ a? Ami e hɛn wá axi mǐtɔn lɛ́ɛ jí wɛ yě ɖe égbé din lɛ́ɛ ɔ́. Bɔ è nɔ ɖa nǔsúnnú ná lɛ́ɛ ɖɔ. Bɔ è nɔ dó ɖa nǔsúnnú ná lɛ́ɛ ɔ́, gěgé ɖo azɔn dó mǐ wɛ. Má nyí azǐnmi wɛ a, azǐnmi wɛ è nɔ hɛn wá bɔ. Gbeɖé. Asi mǐtɔn lɛ́ɛ nɔ xɔ lo nɔ ɖa nǔsúnnú ná yě. Gbeɖé. Azǐnmi wɛ, ami wɛ, mǐ ɖó azǐnmi bó ɖó ami vɔvɔ. Eo. Mɛ ɖaxó Gilles, ɖó xó te. Un ko ná bɛ́. Ɛyá, sɔ́ xó towe sɔ́ yi. Égbé din ɔ́, ami e ɖo axi mǐtɔn jí ɔ́, é flá yi. Bɔ fí e jɛ́n gosín ami énɛ́ lɛ́ɛ ɖe ɔ́, mǐ tunwun ǎ. Nǔ e mɛ wɛ è nɔ yi ɖe ami énɛ́ ɔ́ sín ɔ́, mǐ tunwun ǎ. Azǐin wɛ, azǐin e ɖɔ bó ɖó ami vɔvɔ, azǐin. Éo. Azǐin kpó dě kpó. Ɖɔ ami wěwé, ma sɔ́ ɖɔ azǐinmi ó. Azǐinmi wɛ mɛ. Mɛ ɖaxó Gilles, ma sɔ́ ɖɔ azǐinmi ó. Huile d'arachide. Ní yě hɛn wá nú we hǔn, zě bó hwɛ́n kpɔ́n bó kpɔ́n ɖɔ é hwɛ́n azǐin a jí. É nɔ nyí azǐin, è nɔ blɛ́ mǐ wɛ a? É nɔ nyí azǐinmi a cé? Ami e hɛn wá axi mǐtɔn jí wɛ é ɖe égbé din bó kún sín togúdo wɛ lɛ́ɛ ɔ́, gěgé tíin bó ɖo coton mi nyí wɛ. Avɔkanfún. Coton, avɔkanfún mi, avɔkanfún sín kwín. Avɔkanfún kwín ɔ́ a? Avɔkanfún kwín ɔ́. È nɔ bló ami tɔn, ami. È nɔ bló ami tɔn. Bɔ ami énɛ́ ɔ́ ɖo axi mǐtɔn lɛ́ɛ jí wá wɛ égbé. Énɛ́ ɔ́ ɖo azɔn e nyí cancer ɔ́ dɔn wá nú mɛ gěgé wɛ. Yɛgé. Huile naturelle wɛ é ɖɔ ayi. Huile naturelle ǎ mɛ. Végétale. Éo. Ami énɛ́ ɔ́, nǔ ɖě zɔ́n bɔ ami énɛ́ ɖo azɔn dó mɛ wɛ ɔ́, é wɛ nyí amasin ɖě è nɔ fún dó atín énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ bó nɔ dó dó yě ɔ́. Amasin ɖě è nɔ fún dó yě bó nɔ dó ná nǔɖuɖu atín énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, gěgé ɖo azɔn dó mɛ e ɖo ami énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ ɖu wɛ lɛ́ɛ. Àwọn énɛ́ ɔ́, sín dǐdó hwenu. Sín dǐdó hwenu. Avɔkankwín ɔ́ dídó hwenu gleta glesi lɛ́ɛ gɔ́ wɛ yi ɖe mɛ. É wɛ xó ɔ́ ko zɛ ɖe. Hǔn jǎwe, do wɛ nǔ ko bɛ́ sín. Do wɛ nǔ ɔ́ ɖe. Ee nɛ, zǎngbétɔ́ sɔ́ fɛ́ ca. Do wɛ ɖe nɛ. Ee nɛ. Sékú nɔ hɛn agban ɖó ta bɔ é jɛ kɛ́n wɛ. Hǔn sín do wɛ nǔ ko gblé sín. Ee, xó ɔ́ nɛ. Mɛ ɖaxó Gilles Agbojantɔ. Oui. Ɖó avɔkanfún kwín énɛ́ ɔ́, è nɔ ɖɔ nǔɖuɖu ní ma dó ya nú atín ó. Ganjí, ganjí, ganjí. Bɔ è nɔ fún nǔ dó. Glesi lɛ́ɛ nɔ fún nǔ dó. Glesi lɛ́ɛ nɔ fún nǔ dó. È nɔ fún amasin, è nɔ fún dó hǔn. Amasin énɛ́ ɔ́ ɖě è nɔ fún dó ɔ́ nɔ byɔ́ kwín lɛ́ɛ mɛ. Amasin énɛ́ lɛ́ɛ nɔ wá byɔ́ ami e è nɔ zé kwín énɛ́ lɛ́ɛ dó bló ná ɔ́ mɛ. Bɔ mǐ ɖo ɖuɖu wɛ bɔ é ɖo azɔn dó mǐ wɛ. Akpáxwé ɖokpó nɛ́. É ná nyí azǐinmi mǐtɔn e xó ɖɔ wɛ mǐ ɖe ɔ́, é hɛn ná lɛ́ dó azɔn mǐ. Ma ɖu dó alɔ tɔn jí. Ma ɖu dó alɔ tɔn jí ɔ́ ná dó azɔn mǐ. È ɖu dín gǎn ɔ́. È ɖu dín gǎn ɔ́ ná dó azɔn mǐ. Ma nyɔ́ zán ɔ́ ná dó azɔn mǐ. Étɛ́ ɖɔ gbé wɛ un ja bó ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ? Mɛɖé lɛ́ɛ nɔ tíin bɔ hwenu e è ja nǔsúnnú ɔ́ ɖa gbé lě ɔ́, è nǎ wún ami ɔ́ gédégédé dó ado jí. Bó ná tó wé ami azǐinmi, è nǎ tó lɛ́ wé hwɛ̌. Ganjí, è nɔ sɔ́ ɖó ado jí bɔ è nǎ hu myɔ bó glaglaglagla. Bɔ è nɔ sɔ́ ayoma d'é mɛ. Bɔ é ná ɖɔ cíá, è kɔn timáti ɔ́ d'é mɛ lě, é ná se cíá. Énɛ́, énɛ́, è nǎ ɖɔ émí wɛ nǔ ɖa yɛ. Bɔ wǎn tɔn ná sí káká bó yi Carrefour ɔ́ jí dɔ̌n. Ganjí, Jɛfa mǐ ɖe ɖo fí. Alikpléhɔ̌nkántɛn Sɛmɛ kpó tɔn dɔ̌n yɔ, a ɖo dɔ̌n yɔ, a ɖo wǎn se, a wǎn se sɛ́ dó. Nyɛ ɔ́ nǔ ɖa wɛ nɛ́. Tá doxo. Dotogán. Mais awo Jules. Oui. Azɔn dó mǐ wɛ mǐ ɖe ɖe. Azɔn wɛ a? Azɔn wɛ hǔn. Ɖó nǔ e nyí nǔ ɖo gbɛ, nǔ ɖagbe, bó ɖo amyɔ mɛ ɔ́, è ko hu bǐ ɖo ado jí, bó fyɔ́ bǐ ɖo ado jí. Bɔ fyɔ́fyɔ́ tɔn ɔ́ ɖu gbé wɛ mǐdɛɛ lɛ́ɛ ja. Fyɔ́fyɔ́ énɛ́ ɔ́ ka byɔ́ hun mɛ ɔ́, é ná dɔn azɔn wá. Nǔ ɖagbe e ɖ'é mɛ lɛ́ɛ é ɔ́, è ko fyɔ́ bǐ nɛ́. È ko fyɔ́ bǐ nɛ́. Ɖě nɔ ado ɔ́ jí gbɔn káká é ɔ́. È wé bó fyɔ́ ɛ, bɔ é ɖɔ cyá ɔ́. Hwenu e ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ ɔ́, Cancer ɖɔ é ɖe nɛ́. Hwenu e ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ ɔ́, cancer ɖɔ wɛ é ɖe. Hwenu e ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ, azɔn ylɔ́ wɛ é ɖe nɛ́. Azɔn ylɔ́ wɛ é ɖe. Bɔ nǔ e è wá sɔ́ kɔn d'é mɛ, bɔ é nyí timáti ɔ́, é lɔ ɔ́ mɔ̌ nǔ ɖagbe e hɛn ɔ́ bǐ ná fyɔ́. Yége. Dotogán Bazile, agɔ kɛkɛ́ ma nɔ ta fɔ ɖě jí nú mi ó. Walɔ ɖě lɛ́ɛ tíin bó ɖo nɔ mǐtɔn lɛ́ɛ sí, nyɔ̌nu mǐtɔn lɛ́ɛ sí, asi mǐtɔn lɛ́ɛ sí, é wɛ nyí ɖɔ mɛ jlé, yě nɔ sɔ́ ami vɔvɔ mǐtɔn élɔ́, bó nɔ sɔ́, bó nɔ húzú azǐnmi ná kabí ami wěwé ná, bɔ è nɔ sɔ́ ɖó ado ɔ́ jí, bó nɔ wé káká bɔ ami e nyí vɔvɔ lɛ́ɛ bɔ mɛ bǐ mɔ ɖɔ vɔvɔ wɛ nyí ɔ́, é nɔ húzú ami wěwé. Énɛ́, énɛ́ ɔ́ lɔ ɔ́ mɔ̌, azɔn nú sɔ́ ɖ'ayǐ nú mǐ wɛ é ɖe. Yége. Mɔ̌ wɛ a? Mɔ̌ wɛ. Bɔ nǔ e nylá ɖ'é mɛ ɔ́, un ɖo ami xó ɖɔ wɛ ɔ́, nǎ lɛ́ gbɛ kan d'é nu. Lě e è ɖa gbɔn ɔ́ nɛ́, bɔ é ko hɛn azɔn dó nu. Ɖó nǔfyɔ́fyɔ́ énɛ́ lɛ́ɛ ɖě ná byɔ́ hun mɛ ɔ́, é sá ná nǔɖuɖu agbaza mǐtɔn ǎ, lo ɔ́, é ná hɛn azɔn dó nu. É ná húzú hwenu e mǐ wá ɖu nǔ énɛ́ ɔ́, bɔ é byɔ́ agbaza mǐtɔn mɛ ɔ́, hwenu agbaza ná wa azɔ̌ ɖ'é wú bó cyán nǔ ɖagbe ɔ́, é sá mɔ nǔ ɖagbe ɖé bó cyán nǔ nyanya kɛ́ɖɛ́. Ee, nɛ́ nǔ nyanya lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ wɛ ná cyán. Nǔ ɖagbe ɖě sɔ́ ɖ'é mɛ ǎ, bó ná byɔ́ hun ɔ́ mɛ. Bó ná byɔ́ hun ɔ́ mɛ. É hu bǐ. É hu bǐ. Din ɔ́, nú é ná nɔ alɔ ɖagbe jí, bónú è ɖo nǎ ɖu wɛ ɔ́, mi kán flan mɛ. Nú é nyí ɖɔ lé è ɖa nǔsúnnú bó nyi akpɔ́n nukún tɔn mɛ lě bónú ami ɔ́ ma ɖo we ɖú wɛ ɖo nukún tɔn mɛ ǎ ɔ́, é ɖo vivi nú mɛ ǎ. Dotogán Bazile, agbo. É ɖɔ ami wɛ nyí mǎ. Ah, é mɛ xo nɛ́. Ami wɛ nyí mǎ. Ami wɛ nyí mǎ hǔn. Ami wɛ nyí mǎ. Ami wɛ nyí mǎ. Azɔn wɛ nyí ami. A ɖa mǎ towe, ami ɖo nukún tɔn mɛ lě. Azɔn wɛ nyí ami. Nɔ ɖɔ mɔ̌ ǎ. Ami wɛ nyí mǎ wɛ é ɖɔ. Ami wɛ nyí mǎ ɔ́, azɔn wɛ ka nyí ami. Mǐ ní sɔ́ énɛ́ ɔ́ ɖó kɛ́n ɖokpó bó tún bó ní ɖo ayi mǐtɔn mɛ. Ɖó étɛ́wú? Ami ɔ́, jlɛ̌ ɖé wɛ ɖó, sɔxa ɖé wɛ ɖó, bó ná byɔ́ agbaza mǐtɔn mɛ. Bɔ alyǎnnú e ɖo azɔ̌ wa wɛ ɖo agbaza mǐtɔn mɛ bó ná dó alɔ mǐ. Mi tunwun a, nǎ ɖɔ xó ɖokpó nú mi. Nú nǔɖuɖu ɖě è ɖu bɔ ami hú gǎn ɔ́, é nɔ yá wǔ ɖiɖi ɖo mɛ wú ǎ. Yovó lɛ́ɛ kún nɔ yá wǔ digérer ó. Énɛ́, mǐ ná yá wǔ tunwun énɛ́ ɔ́ dó kɛ́n ɖokpó. Ɖó mɔ ɖé tíin ɖo agbaza mǐtɔn mɛ, bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ bile, adǎnvɛ́. Bɔ é nɔ ja adǎnvɛ́ ɔ́ dó adɔví mǐtɔn mɛ. Bɔ adǎnvɛ́ énɛ́ ɔ́, mɛ fíjɔ wú wɛ nɔ. Fíjɔ wú wɛ énɛ́, fíjɔ wú wɛ é tlɛ́ cí. Fíjɔ kpó é kpó ɖo kpɔ́. Bɔ é ná ja adǎnvɛ́ énɛ́ ɔ́ dó adɔví adɔgbó ɔ́ mɛ, bɔ adɔgbó ɔ́ ná mɔ tɛn bo li nǔɖuɖu ɔ́. Hwenu e é ja adǎnvɛ́ ɔ́ dó adɔgbó ɔ́ mɛ ɔ́, adǎnvɛ́ énɛ́ ɔ́, é wɛ ná lílɛ́ kan nú ami e mǐ ɖu ɔ́. Sɔxa ɖé wɛ é ka sixú bló nú nǔɖuɖu ɖě mǐ ɖu ɔ́. Mi mɔ nukúnnú jɛ mɛ a? Hwenu e é ja adǎnvɛ́ énɛ́ ɔ́ káká jɛ fí e é ná jɛ ɔ́, éyɛ́ ná ɖó azɔ̌ tɔn te, bɔ adɔgbó ɔ́ ná mɔ tɛn bo wa azɔ̌, bó lílɛ́, bó lílɛ́, bó li nǔɖuɖu ɔ́ káká. Hwenu ami ɖ'é mɛ ɔ́, nǔ e nyí sin, bɔ adɔgbó ɔ́ ɖésú ná ja, bó ná mɔ tɛn bó sixú lílɛ́ nǔɖuɖu énɛ́ ɔ́, bó bló káká bɔ nǔɖuɖu énɛ́ ɔ́ ná sixú wá nyí nǔ bó ná sɔgbe, bó ná sixú dín bó byɔ́ adɔví lɛ́ɛ mɛ ɔ́, hlɔ̌nhlɔ́n e adɔgbó ɔ́ nɔ zán ɔ́ nɔ sukpɔ́. Ɖó ami ɔ́ nɔ zɔ́n bɔ nǔ lɛ́ɛ sɔ́ sixú yá wǔ lílɛ́ ǎ, bó nɔ jɛ alɔ yětɔn jí ǎ. Donc, nú ma ɖɔ dó français gbe mɛ kléwún, l'huile rend la digestion difficile. Ma dó français gbe nǔ wɛ. Éwo, nǔtínmɛ, nǔtínmɛ. É wɛ nyí ɖɔ étɛ́? Ami ɔ́, é nɔ zɔ́n bɔ nǔɖuɖu ná ɖiɖi ɖo mǐ wú, é nɔ yá vɛ́ wǔ. É nɔ yá gbado mǐ wú ǎ. É nɔ yá gbado mǐ wú ǎ. Ami e mi ka ɖɔ mi ɖo fínɛ́ ɔ́, Dotogán Bazile, agbo. É ɖe ékɔ ékɔ ayǐ ɖó mǐtɔn, é ɖɔ hwe lɛ́ɛ tín ɔ́, Jǒ ɔ́ nɔ, mɛɖé lɛ́ɛ nɔ jǒ ɔ́, é ɖɔ è ɖa lan lě ɔ́, mɛ lɛ́ɛ jǒ, mi bló jǒ ɔ́ nú kabí ami ɖo cɛcanga xɔ gbe ɔ́, cɛcanga xɔ gbe ɔ́. Jǒ, fí e jǒ ɖe ɔ́ wɛ nɔ myá nukún. É nɔ myá nukún nú mɛ. Kabí adɔgbó lɛ́ɛ, adɔ wɛ nɔ ɖɔ. Ami ɔ́, é ɖo xló hun bɔ mǐ nɔ ɖu ɔ́, éyɛ́ ɖo vo. Jǒ lɛ́ɛ lɔ ɔ́ mɔ̌, ami wɛ yě nyí. Jǒ ka nyí nǔ bɔ gbɛtɔ́ ɖó ná ɖu ǎ. Ah, gbɛtɔ́ ná ɖu jǒ ǎ. Éo. Jǒ ɔ́ a? Jǒ ɔ́, é nyí nǔ bɔ gbɛtɔ́ ɖó ná ɖu ǎ. Kanlin sín jǒ ɔ́ a? Gbeɖé. Yě nɔ sɔ́ é nɔ dó azɔn mɛ. É ɖɔ yě fyɔ́ sín lan é ɔ́, yě nɔ sɔ́ jǒ bɔ jǒ ɔ́ yě nɔ sɔ́ bó nɔ sɔ lan ná. Éo, é nyí nǔ bɔ gbɛtɔ́ ɖó ná ɖu ǎ. Ɖó ná ɖu ǎ. Mi mɔ lě e jǒ nɔ syɛ́n gbɔn ɔ́ a? É byɔ́ hun mɛ ɔ́, mɔ̌ wɛ nɔ syɛ́n gbɔn ɔ́ nɛ́. É fá nǔgbó ɔ́, é ɖɔ sin ɖé nyí bɔ é nyí ɖɔ mɛ jlé fyɔ́ sín lan ɖe ɔ́, bónú ɖɔ mɛ jlé a bɛ́ lan lɛ́ɛ sín mɛ ɔ́, é fá nǔgbó bónú jǒ ɖ'é mɛ, é nɔ mɔ jǒ, é nɔ syɛ́n, é nɔ syɛ́n kaca kaca ɖo syɛ́n nukún mɛ lě. Énɛ́. Hǔn é yi xomɛ agbasɛ sín, é yi gbɛtɔ́ sín xomɛ ɔ́, lě e é nɔ yi syɛ́n gbɔn ɔ́ nɛ́. É nyí ɖě. Wegɔ́ ɔ́, nú é nyí ɖɔ agbaza dó gǎn káká bó lílɛ́, bó lílɛ́, bó lílɛ́, bó lílɛ́, bó lílɛ́, bónú é yi byɔ́ hun mɛ ɔ́, akpáxwé énɛ́ ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ lé nú è dó alɔ jǒ mɛ ɔ́, é nɔ tlɛ dó alɔ. Ganjí. Ami wɛ a cé? Mɔ̌ wɛ nú é byɔ́ kan e mɛ wɛ hun nɔ gbɔn nú mǐ lɛ́ɛ ɔ́, é nɔ tlɛ dó mɔ̌, é nɔ tlɛ dó kan lɛ́ɛ wú. Hwenu e é ɖo títlɛ́ dó kan lɛ́ɛ wú wɛ ɔ́, tɛn e hun ɔ́ ná mɔ bó sa gbɔn kan lɛ́ɛ mɛ ɔ́, tɛn énɛ́ ɔ́ nɔ jɛ súsú jí. Ah, é mɔ kan ná sú ali hǔn. É ɖo mɔ̌ kan ná sú ali. Hwenu e ali e hun ɔ́ ná mɔ bó dín é má sɔ́ ɖo mimɔ wɛ bó dǐndín wɛ ganjí ǎ ɔ́, hun yi jǐ hun wá do xó ná wá. Hun ɔ́ sɔ́ si sa gbɔn lan mɛ ganjí, gbɔn kan lɛ́ɛ mɛ ganjí ǎ. Ganjí ǎ. Fí e hun yi jǐ hun wá do xó nɔ wá ɖe ɔ́. È nɔ ɖɔ nú mɛ, è ɖɔ mɛ. Azětɔ́ lɛ́ɛ wɛ nɔ ɖɔ nú mɛ, è ɖɔ mɛ, azětɔ́ lɛ́ɛ wɛ nɔ ɖɔ mɛ. Mɛ awo zi agbejɔtɔ́. Azě wɛ nɔ ɖɔ la. Azě ma ka sixú ɖó azɔn bǐ nú mɛ nɛ́. Mǐ ma ka sixú ɖó azɔn bǐ nú azě nɛ́, mǐ ní gbɔ bó. Hun yi jǐ hun wá do yɛ lě nɔ nyí gbɔn é nɛ́. Hun yi jǐ hun wá do ɔ́, jǒ e nɔ kplé cí kan mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ ɔ́, é wɛ nɔ sú ali nú hun ɔ́, bɔ lě e é ná dín gbɔn é sɔ́ sixú dín gbɔn mɔ̌ ǎ. Hǔn mɔ e nyí mɔ, bó nyí hǔn mǐtɔn ɔ́, lě e é ná wa azɔ̌ gbɔn ɔ́, azɔ̌ nɔ jɛ azɔ̌ jí n'i. Azɔ̌ jɛ azɔ̌ jí n'i ɔ́, hlɔ̌nhlɔ́n e hun ɔ́ ná zán bó dín ɔ́, hlɔ̌nhlɔ́n énɛ́ ɔ́, gan ná jɛ ganjí nú hlɔ̌nhlɔ́n énɛ́ ɔ́. Oo, dotóogán Bazíle Agbo. Tóɖó mǐtɔn mǐtɔn lɛ́ɛ kó ɖo hɔntogbó mǐtɔn lɛ́ɛ xóxó ɖɔ mɛ jí. Mǐ ní gbɔ bó mǐ ní kɛ nu dó nǔwiwa mɛ kpɛɖé ɖé jí. Nǔwiwa ɖo ká jɛ fí cí ná wɛ. Có mǐ ká ná dó, mǐ ná hun hɔntogbó nú yě bɔ yě ná byɔ́ agbasa é ɔ́. Nǔ atín mɔ̌ ɔ́, dotóogán, nɛ̌ è ka sixú wa gbɔn tawun? Lobo gán ɖó mǐ ná gán jɛ́n wɛ hǔn. Mǐ ná gán ɔ́. Mǐ ná gán hǔn. Énɛ́. Azɔn kpo kpɔ́ bɔ mǐ kɛ nu d'é wú ǎ. Ganjí, ganjí, ganjí. Hun yi jǐ hun wá do xó mǐ ɖɔ, bó ɖo aɖɔvívízɔn xó. Alinzɔn lɛ́ɛ lo. Fúwa sín azɔn lɛ́ɛ lo. Ɖó ami ɖuɖu énɛ́ ɔ́ wɛ nɔ dó azɔn fúwa. É wɛ nɔ dó azɔn bǐ. Ɖě lɛ́ɛ tíin bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ cholestérol. Cholestérol wɛ é wɛ ɖo jǒ gblégblé e nɔ yi cí kan lɛ́ɛ mɛ ɔ́ nyí wɛ. Mǐ nɔ mɔ ami ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ è nɔ wlán huile sans cholestérol. Mɛ bíblɛ́ lɛ́ɛ kabí ajɔ̌jlájlá wɛ. Ɖé lɛ́ɛ nɔ tíin nǔgbó bɔ è nɔ bló, bɔ è blǒ ɔ́, cholestérol nɔ ɖ'é mɛ ǎ. Nǔgbó. Mɛ lɛ́ɛ ko nɔ tíin, mi kanflán, mi ma tunwun nǔ e gbɛ ɔ́ jí din ɔ́ a? Bɔ è nɔ tunwun ganjí ɖɔ lé é kún nyí mɔ̌ ó, có è ko nɔ sɔ́ wěma énɛ́ ɔ́ bó nɔ sɔ́ tlɛ́ d'é wú bó ná mɔ tɛn bó dó sa nǔ. Hǔn mǐ xwe ami xɔ gbé, hǔn mǐ ní lɛ́ kpɔ́n ami bó lɛ́ xɔ. Yége. Bɔ mǐ ka si jó ami ɔ́ dó bó sɔ́ nǔ ɖěvo ɖó tɛn tɔn mɛ vlavo a? Mǐ sɔ́ sin ɖó tɛn tɔn mɛ a? É hɛn a nǎ ɖa nǔ ɔ́, ami mɛ vo a cé? Dandan jɛ́n è ko mɔ ami ɔ́ có ɖa nǔ ɔ́ a? Éeǒ, fí e xó ɔ́ ɖe ɔ́ wɛ nyí ɖɔ lé. Nɛ̌ mǐ ná wa nǔ gbɔn? Lě mǐ ná wa bǐ ná cí gbɔn mɔ̌ nɛ́, nɛ̌ mǐ ná wa gbɔn? Nɛ̌ mǐ ná gán gbɔn, dotóogán? Mǐ ná gán ɔ́, mǐ ná tɛ́nkpɔ́n bó nyi su. Nyi su. Azɔ̌ wiwa mǐdɛɛ tɔn ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ lé, lě e è nǎ bló gbɔn, bɔ azɔn e bɛ́ gbɔn nǔɖuɖu gblamɛ, azɔn e nǔɖuɖu dó mɛ lɛ́ɛ ɔ́, ɖó mi ná tínmɛ nú tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ ɖɔ lé, é kún nyí azɔn énɛ́ lɛ́ɛ bǐ wɛ dotóo amasinkwínzántɔ́ lɛ́ɛ yovó tɔn lɛ́ɛ nɔ sixú gbɔ ó. Alɔ ɖěvo lɛ́ɛ ɖe, bɔ è hɛn ɔ́ è nǎ zán, bó dó gbɔ azɔn énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ ná. Mǐdɛɛ mi ɖó walɔ mɔ̌. Ganjí, ganjí, ganjí. Mi ɖó alɔ mitɔn a? Ganjí, ganjí. Bɔ è nǎ zán amasinkwín ǎ ɖɔ mi ɖe a? É besoin ɖɔ mɛ ná zán amasinkwín ǎ. Alɔ e è nǎ zán bó dó gbɔ azɔn énɛ́ lɛ́ɛ ná ɔ́, é ɖe. Amasinkwín mɛ vo. Amasinkwín mɛ vo. Bɔ nɛ̌ è nǎ bló gbɔn? Docteur Garba Sylla gbo. Ɖó nɛ̌ è nǎ bló gbɔn? Ɖó nɛ̌ è nǎ gbɔn? È nǎ sɛkpɔ́ mǐ. Sɛkpɔ́ mǐ. È nǎ ba mǐ mɔ. È nǎ ba mǐ mɔ. Mi bú wɛ a? Mi bú bɔ è nǎ ba mi kpó wɛ a? È nǎ sɛkpɔ́ mǐ. È nǎ mɔ mǐ, è nǎ mɔ Gilles Agbéjantɔ́. Nyɔ̌nu wɛ nú è nǎ sɛkpɔ́ wɛ a abǐ? Kabǐ bǔ a bú bɔ è nǎ ba we mɔ a? Xó ɔ́ mi hǔn. Nɛ̌ mǐ ná ɖu nǔ gbɔn? Nǔ e mǐ ná ɖu lɛ́ɛ ɖó ná nɔ jlɛ̌ mɛ jlɛ̌ mɛ. Nǔ ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ mǐ ɖó ná ɖu bɔ mǐ nɔ ɖu ǎ. Bɔ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ wɛ kɔn nɔ dó alɔ mǐ, bɔ mǐ nɔ ɖe ɖɛ ná nǔ kwíjíkwíjí énɛ́ lɛ́ɛ sín agbaza mɛ. Nǔ alɔkpa ɖětɛ́ mǐ ka ɖó ná wlí bo ná ɖu? É wɛ nyí atínsínsɛ́n lɛ́ɛ. Atínsínsɛ́n lɛ́ɛ a? Atínsínsɛ́n lɛ́ɛ mǐ ɖó ná wlí bo ná. Ɖě ka sɔ́ ɖe hwenu e mǐ ɖe din ɔ́ a? Ama lɛ́ɛ mǐ ɖó ná wlí bo ná. Ama. Ama. Mǎ lɛ́ɛ ɖɔ mǎ lɛ́ɛ mǐ ná wlí bo ná. Atínsínsɛ́n kpódó mǎ kpó. Kpó mǎ kpó ɔ́, é ɖó ná hú gǎn. Hwetɛ́nu mǐ ka ɖu atínsínsɛ́n ɔ́ dó? Atínsínsɛ́n e hwe bǐ ɔ́, mǐ nɔ ɖu atínsínsɛ́n vovo we ɖo kéze ɖokpó mɛ. Mǐ nɔ ɖu ǎ mɛ. Mǐ nɔ ɖu ǎ. Éo, mǐ nɔ ɖu ǎ. Étɛ́ nyí ɖokpó ɖo sɛgbla ɖokpó mɛ ǎ? É nɔ káká bó ná da ɖokpó d'é mɛ mɛ. Ɛ ganjí amɔ̌. Amɔ̌ è mɔ abɔbɔ è nɔ zin dó. È mɔ mɔ̌likún è nɔ zin dó. È mɔ atínsínsɛ́n fatá tɔn ɖo fí ɖé vlavo é ɔ́, é nɔ bɔ nú mì mɛ. Amɔ̌ hwi ɖésú nɔ sɔ́ kɔ́ towe lo ná xɔ atínsínsɛ́n é nɔ. É nɔ vɛ́ wǔ nú mì. Vɛ́ wǔ nú mɛ. Nabí jɛ ka ɖe? Atínsínsɛ́n lɛ́ɛ vɛ́ axi hwenu mǐ ɖe din ɔ́, cé. Totogán. Mɛ axó Gilles Agbéjantɔ́. Oui. Hǔn dandan mɛ mǐ ɖu nǔ, mǐ ná nu atínsínsɛ́n ɖ'é jí dandan mɛ. Mǐ ná ɖo mɔ̌ bló yovo bló ɖe, yovo ɖu nǔ bó nu dessert. Éwo, dessert ɔ́, amasin nu a ɖe. Amasin nu a ɖe a? Atínsínsɛ́n ɔ́ a? Atínsínsɛ́n ɔ́. Bɔ nɛ̌ hwetɛ́nu mǐ ná nu? Mǐ já ɖu nǔ ɔ́, mǐ ná nu atínsínsɛ́n hwɛ̌ có ɖu nǔ ɔ́, kabǐ mǐ ɖu nǔ gúdo é ɔ́, é wɛ mǐ ná nu atínsínsɛ́n ɖ'é jí? Xó ɔ́ ɖíe. Fí e walɔ lɛ́ɛ gblé ɖe lɛ́ɛ ɖokpó nɛ́. Nú a ɖo atínsínsɛ́n ná ɖu wɛ hǔn, ɖu atínsínsɛ́n bónú é ní bló cɛ́jú 30 cóbó ní a ní ɖu nǔ. Mɔ̌ wɛ a? Nú a ka ɖu nǔ ɔ́, bó ná wá ɖu atínsínsɛ́n hǔn, nɔte bónú a ɖu nǔ ɔ́ hǔn ní bló ganxixo 2 cóbó ní a ní wá ɖu atínsínsɛ́n. Zǎn mɛ wɛ bɔ un ɖu nǔ fó ɔ́, nǎ lɛ́ yi nɔte hwɛ̌ nú ganxixo 2 gúdo hwɛ̌ có ɖu atínsínsɛ́n ɔ́, lo ná mlɔ́. Fí e xó ɔ́ nyí hwetɛ́nu? Nǎ lɛ́ ɖɔ xó ɖokpó nú we. Nǔɖuɖu mǐtɔn ɔ́, mǐ nɔ lɛ́ ɖu nǔ nyi do, mǐ nɔ lɛ́ gan mɛ mǐ ɖó ná ɖu nǔ cóbó yi mlɔ́ ayǐ lɛ́ɛ ɖe. Xó élɔ́ ɔ́, mǐ ná dɔn xovɛ́ ɖɔ wɛ. Xó ɖaxó wɛ. Mǐ dɔn xovɛ́ ɖɔ a ɖe a? Bɔ mǐ ná wá jí alɔkpa alɔkpa. Totogán, mǐ dɔn xovɛ́ ɖɔ a ɖe a? Éo, mǐ ná dɔn xovɛ́ ǎ. Amɔ̌ mǐ ɖu nǔ ɔ́, é hwe bǐ ɔ́, é ɖó ná bló ganxixo 2 cóbɔ mǐ ná yi mlɔ́ ayǐ. Mǐ ɖu nǔ ɔ́, mǐ ɖó ná tɛ́nkpɔ́n bó lɛ́ ván kan kpɛɖé, bó zun zɔnlin kpɛɖé, bɔ nǔ e mǐ ɖu ɔ́, é ná ɖiɖi dó mǐ wú kpɛɖé cóbɔ mǐ ná yi mlɔ́ ayǐ. Mǐ ná zun zɔnlin gbɔn vɔ̌nmɛ vɔ̌nmɛ ɖɔ a ɖe a? É hɛn ná bló saɖiɖi kléwún. È nǎ ɖi sa zǎn mɛ a? Mama ná ɖɔ bɛ jɛ hwɛ xweyǐgbe amɔ̌ xo ɖa. Mama ná xweyǐgbe hwɛ, a ná xweyǐgbe amɔ̌ xo ɖa ɖ'é jí. Xó vo dɔn wá gbé a ko jǎwe nɛ́ mɛ, totogán. Éo, xó vo wɛ ǎ. Alo a ɖɔ mǐ ɖu fó mǐ ná lɛ́ yi sa ɖi gbé. Mama ná ná gbe tɔn xwé gbe a? Mama kpó mǐ kpó ní bó yi bó. Mɔ̌ wɛ a? É ɖésú ɔ́ ɖ'é mɛ hǔn, é ɖésú ɔ́ ɖu nǔ ǎ cé? Agbawungba, mǐ wún kan nú xɔ́ntɔn tóɖó mǐtɔn ɖó gan ɔ́, é ɖo yiyi wɛ. 64 44 02 44, 66 75 72 72. Alǒkan mǐtɔn we lɛ́ɛ ɔ́, é jɛ akpá nú ɖokpó ɖokpó mitɔn. Mɔjɛmɛ yětɔn yětɔn. Dǒ nú mɛ mǐtɔn nukɔntɔn ko wá kan nu ɔ́. Alo, mi kúdó lěhwenu. Ó, lěhwenu lɛ́ɛ kú nɔ nyǐkɔ mitɔn, fí mi ylɔ́ mǐ sín. Eric Dossou wɛ sín Xɔgbónu. Un ɖɔ un ɖó jǒnɔ mitɔn. Un jló ná byɔ́ ɖɔ que xógbe mɔ̌kɔtɔn ní nɔ wá, ní nɔ yá wǔ wá radio. Ní nɔ yá wǔ zé wá radio parce que nǔkplɔ́nmɛ, nǔkplɔ́nkplɔ́n ɖaxó wɛ. Ɖaxó parce que un mɔ ɖɔ nǔɖé wɛ é ná wa ɖagbe ná mǐ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ tawun. Parce que walɔ nǔɖé ɖɔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ wá ta vraiment. Un jló ná kanbyɔ́ ɖɔ que fítɛ́ è gǎn mɔ ami jɔ ami xɔ te. Ɖó jɛ ɔ́ sú akpa, yě ɖɔ jɛ ɔ́ sú akpa, é ma nyɔ́, jɛ ɖě ɖu mǐ te lɛ́ɛ, é ma nyɔ́. Bon, lě ná ní jó numéro tɔn ɖó, nyɛ kpó mi ná ylɔ́ bó yí numéro lɔ. Lě ná kanbyɔ́ lɔ, mɛ ɖé to hypertension jɛ, yě ɖɔ é ma gǎn nɔ ɖu jɛ nɖé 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 nɖé. Au lieu ní é ka yi azɔ̌ mɛ, bɔ azɔ̌ tɔn kpá plein, é ná tɛ́nkpɔ́n bó ná ɖɔ émí ná ɖu nǔɖé jɛ́n wɛ. Fítɛ́ é gǎn mɔ nǔɖuɖu? Allô? Mǐ ɖo tó jí, mǐ ɖo tó jí. Fítɛ́ é gǎn mɔ nǔɖuɖu, fítɛ́ é gǎn mɔ nǔɖuɖu ɖě ma ɖó jɛ te bó ná ɖu? Bon, jɛ tɛ́, nɛ̌ mɔ̌ quantité tɛ́ é gǎn nɔ zé yí ɖó nǔɖuɖu tɔn mɛ? Fítɛ́ mǐ gǎn mɔ ami lɛ́ɛ te bó ná nɔ nu? Bon, atínsínsɛ́n ɖě ɖɔ mi te nɛ́ lɔ, é ma nyí atínsínsɛ́n ɖě nyí engrais ɖó dídó lɛ́ɛ wɛ a? Atín ɖě ɖěvo nɛ́. Yě dó tata yětɔn. É nyɔ́. É ná cɛ nú mɛ ɖaxó Eric Dossou sín Xɔgbónu. Alǒkan mǐtɔn we lɛ́ɛ gɔ́ kó ɖo jɛ. Mǐ ná yí mɛ ɖěvo din zaanɖé ɖo kan nu. Xó ɖɔ nú wɛ kɛ́ tɛn hwezrɛ́ wɛ kɛ́. To nú mɛ e ko wá kan nu ɔ́. Nɛ̌ mi ka ɖe gbɔn ɖo Soleil FM dɔ̌n? Mǐ ɖɛ mǐ ɖo ganjí ɖo Jɛfa mɛ. Mɛ e ɖo Kpatakɔ́li dɔ̌n lɛ́ɛ lo, nɛ̌ mi ɖe gbɔn dɔ̌n? Mɛ bǐ wɛ fɔ́n, mɛ bǐ wɛ fɔ́n ɖo dě. Bɔ è nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Dagbomɛ Romain sín Bɔ̌yíkɔn Kpatalokoli, un ɖo Njlɛ́kpa tɔn ɖó tɛ́ Dago. Énɛ́. Un jló ná kan ɖě byɔ́ dotóo ce ɔ́. Bó ɖɔ lé mɛɖé lɛ́ɛ nɔ ɖɔ vo, bɔ mɛɖé lɛ́ɛ nɔ ɖɔ vo. Gbɛtɔ́ ko ɖo agbají bó ko nyí dotóo, kabǐ yě mɛ e nɔ gbéjé lanmɛ kpɔ́n alɔkpa ɖěvo lɛ́ɛ ko ɖɔ lé nǔtín bɔ atínsínsɛ́n kún nyí nǔ bɔ è ɖǒ ná nɔ ɖu ó. Bɔ un ka ɖe dó ordinateur ce mɛ bɔ un ɖɔ a, mɛ élɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mɛ hu gbé yě ka ja a, nɛ̌ nǔ ka nyí gbɔn? Lě dotóo ka ɖɔ nǔ atínsínsɛ́n bɔ è hɛn ná ɖu kpɛɖé kpɛɖé ɔ́, é ma lɛ́ ván kanblɛ́ tínmɛ ǎ ɔ́, mɛ gěgé ko jó atínsínsɛ́n dó. La preuve est que nyɛ bló essai ɖokpó, bɔ un ja nǔ ɖu gbé, bó ɖu atínsínsɛ́n, un ɖu ananas. Ée un ɖu ananas é ɔ́, un ɖu abɔbɔ. A tunwun ɖɔ mɛ jí ɖɔ ɖé, un digérer ganjí bɔ abɔbɔ kún nɔ xo ce mɛ ó a? Bɔ un ɖɔ lé bɔ mɛ élɔ́ lɛ́ɛ ka ɖɔ lé è kún ná ɖu atínsínsɛ́n, ça c'est grave. Awo Romain Dagbomɛ. Oui. Bɔ ɖěvo lɛ́ɛ ɖíe. Mi ma mɔ ɖɔ lé mi ɖɔ è ɖu nǔ kpɛɖé hɛn ná ɖi sa a? Ganjí. Énɛ́. Dotóo lɛ́ɛ ɖɔ lé è ɖu nǔ ɔ́, è ní nɔ xɔ mɛtɔn bó mlɔ́ ayǐ. Alors que ce n'est pas bon. Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ, cas énɛ́ lɛ́ɛ bǐ wɛ nyɛ ko vécu bɔ un ɖɔ xó e ɖɔ dotóo ɔ́ ɖe ɔ́, mi tunwun ɖɔ lé xó ɔ́ sɔgbe automatiquement. Ényí ɖɔ yě mɛ ɖě ɖu wá radio bó ɖɔ xó ɔ́, nyɛ nɔ bló exemplaire tɔn kpɔ́n mlɔ́ kpɔ́n ɖɔ élɔ́ adingban wɛ, élɔ́ nǔgbó wɛ. Amɔ̌ lě e dotóo ɔ́ ɖɔ gbɔn din ɔ́, é sɔgbe káká bɔ automatiquement é sɔgbe. Má jó kan dó wɛ. É ná cɛ nú Romain Dagbomɛ sín Gbɔ̌xíkɔn dɔ̌n wɛ ylɔ́ mǐ sín. Dǒ nú mɛ ko wá kan nu ɔ́. Mi kɛnklɛ́n gbǎvíbówúnbó mitɔn, mi dɔn kan yi do. Mi kɛnklɛ́n bó dɔn kan yi do kabǐ mi xo cyɔ́ mi alɛ se gbe mitɔn. Ɛhɛn, nyǐkɔ mitɔn, fí mi ylɔ́ mǐ sín. Liasu, Liasu. Sín fítɛ́? Sín Organa Poste. Ɛyá, mi ɖɔ xó mitɔn. Carré 25. Mɛ ɖaxó Liasu. Oui. Ɛyá, mi ɖɔ xó mitɔn, mǐ ɖo tó jí. Xó ɖě mi ɖɔ, xó ɖagbe wɛ. Xó ɖagbe ɖésú wɛ. Dotóo gán wɛ ɖɔ xó ɔ́. Parce que mǐ mɛ mɛwi lɛ́ɛ ɔ́, mǐ nɔ considérer nǔ ɖěbǔ ǎ. Yovó lɛ́ɛ ɔ́, yě ko nyi gbɛsu hú mǐ. Ma atínsínsɛ́n ɖé xó ɖě mi nɔ ɖɔ din ɔ́, nɔ ɖu atínsínsɛ́n ɖokpó ɖokpó. Amɔ̌ ɖě mi sɔ́ ɖɔ jí ɖɔ ní mǐ ɖu nǔ ɔ́, é ná bló au moins 2 heures de temps cóbɔ mǐ ná nu ɖu atínsínsɛ́n ɖ'é jí. Abǐ ní mǐ ja ɖu nǔ ɔ́, ɖu atínsínsɛ́n ɔ́, é bló nukúnxwe 30 hwɛ̌ có mǐ ná ɖu nǔ. Cóbɔ mǐ ná ɖu nǔ. Yi sésé yí gbe ná. Ɖě mɛ ɖě ɖɔ xó ɖó ɖ'ayǐ ɔ́, mɛ ɖé lɛ́ɛ ɖɔ xó ɖěbǔ bɔ é nɔ nyɔ́ ǎ. É ka nyɔ́ ǎ. Dotóo ce ɔ́, ma tunwun fí ɖé nɔ nɔ. É ná ná mi numéro yětɔn. Parce que nyɛ ma nɔ gɔn atínsínsɛ́n ma ɖu gbeɖé. Mi wá radio, mi ná mɔ numéro tɔn. Mi wá radio fí, mi ná mɔ numéro tɔn. Eyɔn. Kabǐ mi ylɔ́ radio, mi ya ná mi numéro tɔn. É ná cɛ nú mɛ ɖaxó Liasu. Mi ní lɛ́ kɔ wá agbasa kpɔ́n. Dotóo yě su ɖo hɔntogbɔ xúxú wɛ. Gán ɖě ka ko ɖe mɛ ná byɔ́ wɛ. Dotóo gán Bazile Akpo. Mɛ ɖaxó Eric Dossou ylɔ́ mǐ din ɔ́, é ɖɔ mɛ jlé bɔ fí nǎwe ka sixú mɔ ami ɖagbe ɔ́, jɛ e nyí jɛ ɖagbe ɔ́, fí nǎwe si mɔ xɔ ɖe tawun? Ami ɖagbe, jɛ ɖagbe. Wɛ nɔ sa ami, a nɔ sa jɛ wɛ a, dotóo? Un nɔ sa ami ǎ, un kɔn nɔ sa jɛ ǎ. Bɔ fí ami ɖagbe ɔ́, jɛ ɖagbe ɔ́, fí nǎwe si mɔ xɔ ɖe tawun? Fí nǎwe si mɔ ɖe tawun? Ɖó Xó e kanbyɔ́, xó jɔxó wɛ kanbyɔ́. Nukúnxwe ɖokpó. Nukúnxwe ɖokpó ná wɛ Agnès tɔn ná. Axi tɛ́ mɛ è ka mɔ xɔ ɖe? Éwo. Jɛfa nɔ xɔ ɖe a? Axi mǐtɔn lɛ́ɛ bǐ mɛ ɔ́, Ouando wɛ ɖe a? Lo ɔ́, è sɔ́ ayi ɖó te. Ayi ɖó te sín alɔ. Ayi ɖó te zɔ́ wɛ. É ɖó nu alɔnu ɖé bɔ è nǎ sixú kpɔ́n ná bó ná tunwun ami ɖagbe kabǐ jɛ nyí jɛ ɖagbe vlafo. Nú ényí ɖɔ è ɖo ami ná xɔ wɛ bónú é ná dó abaɖa dó mɛ hǔn, è yi bó hwɛ́n kpɔ́n ɖɔ azǐinmi jɛ́n ka wɛ a jí. È hwɛ́n kpɔ́n ná. Azǐinmi. É ná hwɛ́n azǐin. É ná hwɛ́n azǐin. A yá wǔ tɔ́n jɛ jí ǎ mɛ. A yá wǔ tɔ́n jɛ jí ǎ. Ee nɛ́. Wegɔ́ ɔ́, jɛ e xó ɖɔ wɛ è ɖe bó ɖɔ jɛ tɛ́ wɛ è ka ná xɔ a jí ɔ́, è xɔ xwlajɛ ɖésú ɖésú ɔ́, kɛ́n kloklo ɔ́, é kpé hú. Ée nɔ nyí poudre wěwé bɔ è nɔ wá sá nǔ bó nɔ ɖɔ jɛ ɔ́, bɔ é nɔ mɛ, è xɔ jó dó. É nɔ mɛ plɔplɔplɔplɔ. Lo nɔ cí linfín ɖɔhun ɔ́, é nɔ jɛ acɔ́ bó nɔ nyɔ́ kpɔ́n hǔn. Éwo. Xwlajɛ nɔ cí hanya hanya. Xwlajɛ hàn. Nɔ cí gali ɖɔhun, hàn gali ɖɔhun. Ee nɛ, é wɛ ka nyɔ́. É wɛ nyɔ́ a? É wɛ nyɔ́ a? É wɛ nyɔ́. Mɛ lɛ́ɛ tíin bɔ è zé jɛ lɛ́ɛ, è nɔ kɔn nǔ ɖé jí fínɛ́ bɔ é nɔ ná hwɛkan, ahǔn sín hwɛkan bɔ è nɔ dó kpɔ́n ɖɔ mɛ jí ɖé jɛ ɖagbe ɔ́ ɖó nǔɖé tíin bɔ fínɛ́ bɔ è nɔ ɖɔ iode. Bɔ è nɔ kpɔ́n é ɖ'é mɛ, é ɖ'é mɛ vlavo a cí. Mɛ ka xwe nǔ xɔ gbé ka sixú kpɔ́n énɛ́ ɔ́ ɖo axi jí din a? Hǔn xwlajɛ ɔ́. Xwlajɛ ɔ́, mɛ ɖěbǔ dɛn ǎ. Hwɛ nɔ sa xwlajɛ ɔ́ vlavo. Nɔ sa mɛ. É ɖɔ hun yi jǐ, hun wá do hun yi jǐ bɔ è nɔ ɖɔ mɛ jí ɖé è ma ɖu jɛ ó, ma ɖu jɛ ó ɖ'é jí. Nǔɖuɖu mɛtɔn ní a ɖu ɔ́, jɛ ní ma nɔ nǔɖuɖu ɔ́ mɛ ó ɖ'é jí. Nú hun yi jǐ, hun wá do sín azɔnjɛtɔ́ lɛ́ɛ, nɛ̌ è nǎ sixú ɖa nǔɖuɖu ɔ́ gbɔn bɔ jɛ kún ɖo nǔɖuɖu ɔ́ mɛ ó ɖ'é jí? Mɛ ɖaxó Eric Dossou wɛ kanbyɔ́. Nǔɖuɖu jɛ ma ɖ'é mɛ ɔ́, nǔ wɛ ko nyí bɔ è ko kplɔ́n. Nǔmamɛ wɛ é nyí a? Nǔ wɛ nyí bɔ è nɔ kplɔ́n. È nɔ kplɔ́n. Hwenu e afɔ nyɔ́, è mɔ azɔn énɛ́ ɔ́ nú we, bó dó su nú we ɔ́, dɛ̌dɛ̌ dɛ̌dɛ̌ wɛ a nǎ bló, bó ná ɖe jɛɖuɖu towe kpo. È hɛn ná ɖe kpo a? È hɛn ná ɖe kpo. Mǎ ɖu nǔɖuɖu jɛ, a gbɔ ɖu gi kpo, a fan gi nu kpo wɛ a? É wǎ fan gi nu ǎ, a ɖu nǔ lě. Nyɛ ɖo fí din ɔ́, nyɛ nɔ ɖu nǔ ganjí hǔn, mɔ ko nɔ ɖu jɛ nɛ́. Nɛ̌ a nɔ wa nǔ gbɔn? Hweví a nɔ sɔ́ wé kpɔ́n bɔ a nɔ tlɛ́n ɖu kpó gi kpó akajǔ kpó wɛ abǐ nɛ̌ a nɔ wa gbɔn? Lě e nɔ ɖa nǔsúnnú gbɔn jɛ́n nɔ ɖa gbɔn sín mɔ. Jɛ nɔ byɔ́ mɛ ǎ. Mɛ ɖaxó Romain Dagbo mɛ sín Gbɔ̌yíkɔndɔn ɖɔ mɛ jí ɖé, mi dotóo lɛ́ɛ gěgé jɛ́n nɔ vɔ́ bɔ wá jí ɖé é ma é nyi alɔ nú atínsínsɛ́n ɖé jí, atínsínsɛ́n ko nyí nǔ ɖagbe ó. Lě ɖě mǐdɛɛ ka ɖɔ gbɔn din é ɔ́, mi kan flan, mi kan flan. É gbɔn vo mǐdɛɛ tɔn. Xó ná ɖɔ nú tóɖómitɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ lé xóɖɔtɔ́ sukpɔ́. Nǔnywɛ́ zinzin dodónámɛtɔ́ ɔ́ ka sukpɔ́ ǎ. Xóɖɔtɔ́ sukpɔ́. Nǔnywɛ́ zinzin dodónámɛtɔ́ ɔ́, é ka sukpɔ́ ǎ. Hǔn xó e è nɔ se ɔ́, è sɔ́ ayi dó te, bó dó cyán ée ná nyí mɛtɔn bó ná sɔgbe xá mɛ ɔ́ ɖ'é mɛ. Nyɛ tunwun fí ɖé lɛ́ɛ din, bɔ è nɔ ɖɔ lé émí ɖo lanmɛ ná nɔ ganjí zɔ́ wa wɛ, bɔ è nǎ dó su nú káká bɔ nú a yi nyi su énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí sɔ́ yi fó bó yi kpɔ́n hwiɖée mɛ ɔ́, é nɔ lɛ́ vɔ́ bɛ́ azɔn mɛ. A nǎ yɔ́yɔ́ ɛ dó te, bó nɔ vɔ́ ta bǐ, nɔ vɔ́ ta bǐ, bó nɔ kpo nyɔ̌ ɖaxó. Ee nɛ. Dotóo gán, mɛ ɖěvo ɖɔ dotóo gbɛ̌ mitɔn ɖɔhun jɛ́n ka kplɔ́n ɖɔ mɛ jí lé è ɖu nǔ tló hǔn náwun, è yá wǔ náwun, è yá wǔ náwun lo yá yi xɔ ɖé jí. Bó yá byɔ́ amǔdɔ́ mɛ. Bó yá yi xɔ. Nyɛ ɖo énɛ́ ɔ́ mɛ ǎ. È ɖu nǔ tló wɛ yá byɔ́ amǔdɔ́ mɛ lo yi xɔ ɖé jí. Mɛ ɖaxó Jules Agbodjan tɔn. Oui. Nyɛ ɖo énɛ́ ɔ́ mɛ ǎ. Ɖó un si ɖɔ énɛ́ ɔ́ nú tóɖómitɔ́ ɖé ǎ. Bɔ dotóo gán, dotóo gán. Nǔwiwa mǐ wá fi. Nɛ̌ mǐ ná bló gbɔn bó ná sixú hɛn mǐɖée ɖo ganjí ɔ́, é ɖe. Bɔ mǐdɛɛ mǐ ɖó alɔnu. Bɔ mǐ ɖó alɔnu tɔn. Ma zán amasinkwín. Ma zán amasinkwín. Azɔn ɖěbǔ ɖě jɛ wɛ a ɖe. Mi ɖɔ yě ní. Nú mǐ zé azɔn e gbɛtɔ́ ɖo jijɛ wɛ égbé din. Mɛ gěgé tíin bó ɖo azɔn jɛ bó ɖo dotóxwé yi wɛ hǔn, bɔ è ɖo amasinkwín ɔ́ wlán nú yě wɛ sín có ɔ́, yě ma ka ɖo azɔn hɛn gbɔ ɔ́ mɔ wɛ nɛ́. Dotóo gán Basile Agbo gán ɔ́, é xó jɛmɛ jɛmɛ. Tóɖómitɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ gěgé bǐ, alǒkan mǐtɔn mǐdɛɛ mǐ sɔ́ si sɔ́. Mǐ si sɔ́ nyi kɛ́ ɔ́ jí lě ǎ. Hǔn nǔ e nǎ bló nú yě kpowun wɛ ɖɔ mɛ jí lé alǒkan nyí xóɖɔwɛkɛtɛn tɔn lɛ́ɛ bɔ yě nɔ ylɔ́ nǔwiwa mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, nabí mɔjínɔtɔ́ ɖɔ mɛ jí ní zé ɖó nuvo mɔ̌ nú yě káká jɛ cɛ́jú 10. Hǔn a nǎ lɛ́ nɔ agba mǐtɔn sá nú cɛ́jú 10 gúdo, bónú ɖɔ jí mɛɖé gbɔn yɛkan mɔ̌hunkɔtɔn mɛ lobo ylɔ́ mi é ɔ́, é ɖó nǔkanbyɔ́ mɛ ɖé ɔ́, é ná ná mi ná ná ɛ mɔjɛmɛ tɔn. Cɛ́jú 10, cɛ́jú 15 gúdo ɔ́, alǒkan mǐtɔn lɛ́ɛ mǐ ná lɛ́ vɔ́ Gan ná lɛ́ jɛ nú mɛ ɖé ka lɛ́ wá xó ɖɔ nú Wɛ̌kɛ́tɛn ɔ́, nɔtɛn mǐtɔn fí kabǐ ylɔ́ mǐ sɔ́ sɛ́ dó wɛ ɔ́, alǒkan mǐtɔn mǐ hɛn mɛ mǐ ná sɔ́, bó ná sɔ́ sɛ́ dó ɖokpó ɖokpó yětɔn. Amɔ̌ mǐ si sɔ́ yi kan jí ɖě, òtɔ́ ɔ́ lɔ ǎ. Lě e yě byɔ́ gbɔn ɖɔ lé mǐ lɛ́ lɛ́ kɔ wá xó ɔ́ jí. Xó ɖó xó ɔ́ din ɔ́ mǐ fó ǎ. Azɔn lɛ́ kpo kpɔ́ gégé bɔ mǐ kɛ nu d'é wú ǎ. Gǎnga xó. Gǎnga xó. Tó ɖó mǐtɔn mǐtɔn mɛ nǔwiwa mǐtɔn xɔmɛ tɔn ɔ́, é yi vivɔnu. Ghislain Agbangba é wɛ nɔ mɔ jí, dotóogán Basile Agbo sín jǒnɔ mǐ yí, Jules Agbɔjantɔ́ nyɛ wɛ nɔ nǔwiwa nu. É yi hweɖévonu.